Pernah gak kamu diremehkan? Dibilang gak mampu, gak cukup pintar, atau gak akan sukses? Kata-kata mereka menusuk. Tapi ingat, kamu gak perlu teriak untuk membuktikan dirimu. Kamu cukup diam, dan bekerja. Karena sukses terbaik adalah saat kamu gak menjawab mereka dengan kata-kata, tapi dengan pencapaian. Saat mereka tertawa hari ini, biarkan. Tapi suatu hari, biarkan mereka terdiam melihat siapa kamu telah menjadi. Buktikan, tanpa benci. Tersenyumlah, dan terus melangkah. Karena orang besar gak sibuk membalas, dia sibuk membangun.